Судья-влак эртыше имиктешленет. Республикыште налоговый правонарушений-влак шукеманат гын, чиновник-влак неправомерный пашашот, что вышима шагалеман. Кодши ин республикысы суд-влак кудлы тюжем нара гражданский дела монченат. Шукыш годым таша жилищный правонарушений дыны паша, займ да кредит-влак шотышта иск-влак шукеманат. Граждан-влак страховой компании-влак декат иском шукурак вазат. Мариэла, что шукла ногол гына, судимы шагалеман. Административно правонарушений-влак мончалаш гын, шука паша, корно лидыкшым белагдене калдалча. Руль ончика ешувуя шичмалан коктыжы мутла еңым мут куча шогалтенат. Марий ялым тунемаш шочмы тывралан шимангдаш. Этнокультур программа почеш пашам аштымы школ влак лачак тагай сомлым шуктат. Казат тунем шылак шочмы елмы, тага кукжанш Марий елмы дену удаугал шинчымашым ончиктат. А тидыжы чыла туныкташы деш шуга, кузе туды шочмы елмылан шимангда. Сатланак туныкташы влак туныктымашы тылю еным кучылтат. Икен у ен семын Марий елмы дену интернетышты модуль влакам аштымаш. Нунын кокла гыч икысшы Оксана Васенина. Тачысы кечен образовательный портал. Та, что чела жила двич модуль, но на коклакач кандашем ешкарласа клейкамши номеран школан тунуктыши влакыштенат. Динчот, что вот ми Лидия Николаевна Рябинина дене мен учебникан соавтор же дене коктун штенул на тида модуль влаком ик меняржем. И мемнан модуль влак чела тунеме темалан келшишулат. Вот программа гычын налме, Мари Кукжан шелмы дене программа гычын тема, темалан модулым иштенна. Вот мутлан налаш тушто, ну шинчымаш кече пайрем тагай тема улы. И тутлан урокышты кучылташлан тиде пеш кугу полыш. Мутлан вот индешимше классышты мые почына урокышты тиде модуль влакым. Але тунемшылан мюнгылан тиде пашам пуаш лиеш. И нуны пашам штен кертет шке гычын, ача ава влак полшен кертет тиде пашашты. Тунактышы влак электронный образовательный портал, что модуль влаком ашташ тунемынат гын, а тунемшышт влак ИКН, Марий елмы да литератур олимпиады дене шинчымашыштым тергенат. Йошкар-Олашта ондак республикыштан, а вара регион влак кукласы олимпиады эртен. Унчыкы дала школын тунемшы влак кажны ен гаяк олимпиадышт участвоватлат. Анастасия район кикштысы олимпиадышты кокымшы гана участвоватла, а республик кикштыш икымшы гана логалын. Тунемаш келеш, кикшытыш лукташ келеш. Ну, тыге мы географий дин кокымшы гана участвоватлайм, икымшы гана же сэнгышыш лектынам, но кандашымшы классты лимылан верчын республик кикшытыш колтен огытыл. А тиде гана же призерлан ик балсы тин огыл. А молыш дин истории дин ват келшен. Мынярымши участвоватлайм эре призерыш лектам. Настя деч посна унчыкы дала школ гыч вичу йоча толынат. Нуна чыланат район кикштышты сеҥышы влак радамыш лектынат. Йоча-влак чыланат Марий елмы да литератур предмела дене шке вийыштым тергенат. Марий елмы ден туныктымашты нелылыкшы шукы, но садак тиде нелылыкым унчыде Марий елмым туныкташ тӧченак, тыршенак. Молан манаш гын, мендан унчыкундемжат Марий шӱлышан айдеме-шамыч улыт. Вот сандене йоча-влакымат тиде корно денак вияҥден колташ манын тӱрлӧ йӧным кучылтына. Лудаш, возаш, чын возышт, чын лудышт, мотор ольышт, мотор каласкален моштышт. Чыла вот илышышты нуно верыштым муын кертышт тиде кӱкшыт денак манын. Тӱрлӧ йӧным кучылталтеш. Вот Марий елмышты мутлан тӱшкан пашам ыштена, посна пашам ыштена. Литературдина тыга как тӱрлӧ йӧн-влак кызысы ФГОС программа дене келшышын тӱрлӧ йӧн-влакым кучылтына. Олимпиада нал предмет дене эртен, тиде ИКН, Марий елмы, литератур да кугыжаныш Марий елмы предмет-влак дене. Республик кӱкштан олимпиадыш чыла районла гыч толыныт. Чылаже шӱдӧкумло индеш тунемше шинчымашым терген, а регионысе этапыш Башкортостан, Татарстан, Свердловск область да Удмурт республика гыч толыныт. А Марий елмы гыч куд сеҥыше регион кӱкштыш лектын. Каласаш кӱлеш, Марий елмы да литератур дене олимпиада моло предмет-влак гай кажне ен эрта. Мемнан республикыште Марий елмы дене олимпиада кумлы нылымшы гана лийын. Тунемшы влаклан чыла пашам ышташ кумшы гаджа пуалтын. Ӱмашсе дене таҥастарымаште тени татар йылмы дене олимпиада лийын огыл. Мемнан Марий елмы республикыште чыла школаште Марий елмым тунемат куштыжо шочмо Марий елмым куштыжо шочмо огыл, а кугыжаныш Марий елмым. И
Ючешамеш полшашут туда елмам, куда елмен республику что кужалуще елме улыш. Вот. И туакшам шкажне полшаш шке историжам, шке калкин историжам, шке калкин тюражам, юлажам дамулат. Тене республик мучки индешем шолум шлатекем шекласлашта, кандаш дала тендеш тунем шолимпиадашта, тыли предмет дена шкенши шинчимашем терген. Эн ют машала физкультура, математика, да физика предмет лакшотлалтат. А Мария Елмадена олимпиада сенгашижлан, Мария Кугжанш университетаса, калкла тывра да тывра кукласа коммуникации институтыш, тунемаш порума годам и шарташ бала леш. Чумар илашем библиотека дене калдалтын. Колиндеши яласа да анда шым и поселкосо книгагудышто таршем. Таге шкеж нерген Кужэнер районысо рӱдӧ книгагудышто директорын алмашташыже Любовь Усинина палдарыш. Кызыт районышто латнал библиотека уло. Тышы чиктыже рӱдӧ библиотека. Эртыш идалыкышто тушто кандаш тӱжем чоло еҥ лийын. Кок тӱжем латкудым шиште мемнан книга фондышко чылаже пурен шӱдӧ бит. Кушиду кутлукум тюжем книга. Тиде ташкак и брошюр бура, и книга. Кумшиду битле тунгачан марла, Мари Елма дене. Так, а книжный фонд, мемнан тиде чела район мучко, шиду битлешам тюжем книга ула. Чела район мучко книга гудышты. И тиде куклагачан латшам тюжем шамшиду кандаш линдеш книга тиде Мари Елма дене. Район ласы книга гудо вуйлатыше да нунын алмаштышышт влак черетан погынымашта вашлийыныт. Тышке нуно кок тӱжем латкудымшо ийысе паша лектыш дене палдараш да иктешлымашым ышташ погыненыт. Мут толмашеш республикыште кызыт 600 кандашлы кандаш библиотека уло. Тышеч кумытшо республик кӱкшытан статусым нумалеш. Тачысе кечылан тушто чылаже 5 600 000 латик тӱжем книга аралалтеш. Тышеч 5 600 000 коло тӱжем савыктыш район ласы книга гудышто улыт. РТШИ книга гудын финансировать ламышотышта нела лиян. Туге ганат ятыр ушономаш, мероприятия да проектлан тюнгалтыш пышталтан. И машта республикса лу библиотек шткалык дына пашам ыштымалан ак пуалтан. Лучше влакан иктеш ламашышт почеш эн сай услугам Ридоласа, Волск да Шернур район лас библиотекалашты пуат. Тачысы кечыла мутлан кандашлы 5% библиотека интернет дына пайдалана. Тылыч посна книга гудын фондшым пайдарашлан шивундо эралтан. Кок тӱжем латкудымшо ийыште республикысе книга гудылашке чылаже 6 тӱжем у книга пурен, 6 тӱжем кандашшӱдӧ савыктыш Мари Елма дене. Тидыже моло ила дене таҥастарымаште шагалрак. Тылеч посна библиотекын фондшым тӱрлӧ проект-влак пойдарат. Икен кугу акцийлан «Подари библиотеке книгу» шотлалтеш, тушко автор-влакат кумылан ушнат. Эртыши далыкышты эн кугу пӧлеклан Оксана Старикован пӧлекшым шотлыман очыни. Тудо библиотекалан ик тӱжемат 500 книгам пӧлеклен, а Василий Регеш Горохов гын 500 экземплярым кучыктен. Тыгак фондышко философия, педагогика, религия дене кылдалше 5 600 000 утла книга пурен. Тудым Константин Косычев пуэн. Илыш вашталтмы дене библиотека пашаеҥ-влакын пашаштат усыным налеш. Пытартыш жапыште посна тӱткыш электрон книгалан ойыралтеш. Ме тидын нерген эфирыштына эше ойлаш тӱҥалына, а кок тӱжем латкудымшо ийысе иктешлымаш ончыктен, республикысе книгагудо-влак шындыме задачым тӱрыснек шуктеныт. Тӱнямбал кӱкшытыш шумаш, Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театр, Москваште Фёдор Шаляпин лӱмеш фестивальым почмаште участватлен. Тыгай фестивальыш тудо икымше гана логалын. Российысе театр-влакым вӱдышӧ солистышт да вес эласе мурызо ден дирижёр-влаклан тиде форумыш логалаш кугу чап. Шаляпин лӱмеш фестиваль опер сымыктышын икен тошто фестивальшым. Тудо тӱжем индешле кандашлы 6-шо ийыште ышталтын. Кумдан палыме басын лӱмжым нумалше фестивальыште тыне кум бас-влакын концертышт лийын. Мемнан оркестр нунылан аккомпанироватлен, тыгак кок произведенийым сольно йоҥгалтарен.